wanyu. Balari wanyu wokungengesa. Pamba de terre so ko de. Wanyu wena ne benshi mwanaji. Ya kudi gata sendo wajyo bala. Oyo tema dotika. Na station changona si. Ona pele sha. Bene Papa, kuja chinga. Dinga ya wajyo bala. Mutole ke loko yo. Papa ya jo balari. Usilete kuna atatu. Yenye tala. Tala bilo kwa. Oyo tema. na mumai tumutu. Ona pele sha. Leji ngai. Balari bulele. Papa toi kuya. Michele bimpa. Tosuma. Baba nyinoko mugashata tunokwe. Isikango ne yanyinokwe. Bayi no abila. Papa kani kunyingala to foto ani tuni lumu kala ni sanza no. Lukani yabana ba. Kajishino mbuto ajila ichi. Balari. Balari wanyu mungabila ichi. Ujubenga ne kunya kujimupongo kene mwakule kuneku to. Indala neku. Mwasa kuishi kwa musoko. Ndala mumashi babana bayi. Yayi no ambila jo balari wanye. Numwambile ne chijimwa chikachane chitoka toma mwe bujufa. Jinjela mwaje jishiba. Mutu pa kuikala umone jikenga. Hey. Merci maman. Michele bimpa toi kuya. Papa no sale bimpa. Tatwe. Papa. Nani ni nyuma? Jino lo mwono kolo chanu moyo. Papa ne lumu. Ngo mene kujimalu mabi. Mto kujino to kumuleka kuchana mpo mto kuchana malu mako. Aku malu baka. No sale bimpa. Ko wakashika baka ufite. Ne kubeli akasika. Ai kiki. Ne tu son. Ko ko fukura baka. Très bien. Uchinu kuigala wenwe mawaje. Uchinu kuigala wenwe anawaje zaida bana bete. Uchinu kuigala wimbe. Mutawo. Abe. Wamwone. Tat. Mui. Bifes. Mimi shida kaji. Mui ba. Bantu bosi badibin, bakuba maya kuno. Mpama ya kurba. Esima ya kuno no kumunya shelero jikulebeu. Kai wako to kusakila to. Muwa kuya mwen. To na kuya mema tibege na be mwana munye mukukamo. Mwana mungabile bibie kushala bibi ni bichana ko pigala ibe tunekwe. Bulele. Nungu ko ko ruwa ko to ba bija liba indika ya mukura. Bimba ba. Mwana kulela mpimpo mwana kweli sako ba bicha munda. Leke, wanga nilipanyike ni tatu. Tubegere ne kuba wali ndio ngambile ne tatu kuleko. Batu kwa nyimashara makesi kwa memu kulo kuno tayile kukalanga. Adonga kumwele kanya. Makutaka tusumbia yona. Mimi na kuya kutafu kwa modele. Karo ba shibuni. Kulela kwa banyemesu. Kulela kwa banyemesu. Nzambi we. Ba kwambira tulaba bana bi. Baka kunyaye wetu. Nzambi mu. Wewe muye kwa nyimbe kiswaki kana utuwa. Kwa peli kufa. Mutu hapa soma. Mnamai. Biga aya ayoneza. Ya ila kabala. Au maya juno akweka ne mala kuje. Tatu na bayikele ne. Mwamba ne baba bajimon. Ani biembe. Mama ndo nyine bana. Mwamba musele munga shijikune na. Baba. Tatu musele munga jimufu ana bantu bono mubiki. Uto kuikile nene biembe. Malo uto kupite biembe. Nko. Bomo kwendela bwatu nukudipija bonse. Lokus. Lokuna kambili tuja. Bintu abalimo. Kulela kuipenza duwai. Wambombo. Bano apa. Kandi byakuti tatu kamu. Papa ukamu ndo ani byakuti. Ya weka. Tu bwana weka. Weka. Ombo. Woku mwene. Bigara ni mwiko mwemo. Wewe ndio kwa China watu mulimo. Jingwa ngulishi ngwa nito. Kwa ndugu kutoka kwenye grand. Jingwa nito. Amea manje mo. Amea mwa manje. Lwa Ushirisha manje. Lwa kuja. Deje mutona manje. Bidi mwa. Bidi benya. Mwana ni mjumla bagana. Ndiye mtu la kwa kika chukua mbaya watu bege bidi mwenyewe. Fikira yake nuwe zibi bani kenya ni mokula ngansuko. Mujitatu mwambele tukale tuja nonsu. Teka kilonga pashe. Tuna sababu maana baba ni ngati mwezo. Imana mpambe mjimuntu ni. Ujiko eko se mucheche nika biende kwa. Chimika bya mwana ni kwa bya kamba. Musa ujumba nyine toka lele mwana ni. Kulela mwali mwana nyamuka lasa ngo wani ko kumpara mwibigo kumpara mwibigo kumpara mwibigo. Mwana mfu anazo. Nishikisha to. Tatu
tole nakati baba kundu boko ya alo tatu fote weto tatu munya loji bimbre baba mupesha ngakule nende mukoji muchimo wontalala to tatu bimbre kuneku ngabutawa akatumana akasumba lupango mwetu mune mukatoke abantu kwivile komina hapo nsubu munene we umumune muri munene usanga bikora nimiji mu yakashia tukibaba gishimiji mu miko mu filamu yakusumba byabe yakulongola kukebe mo kwashe tulasi nebiti biko bakivite biko bimo kulongola nayi musoko njuma yimba pije tuli bimbe munkunyi kulongola meja ginawo bamwe benye ya mwaira ngo chana besha tato we tato anyenzambi akulama twasa kikila tato twakasoma lubango lunene tatu kwasayiti musu butenene tatu ajaye baba tukababanga mijumu ntatweba kene usomba to ndi mwambile netusomba kene tukituma mabene matukonsulta baba wangi twasakikila loko tatu loko natukwanya lufo bonjour tatu ufu mwana ukungele bonjour okay yanguba okongo tutu twabatoke twasigeyo twasigera tatu beshala luba kuingira we alemiana twani biya tumakubiyama tumakubija uchuchulukanyana mwana mwanga chila kumujimu bakati bangebeshela bana kukuji beno mutumba nshinga nyingi umusheteza ko yikute uyu njinjera mwabe wewe wakongole bide bikulle nabi mwanzo kumujimu muntu niba kuyipata kumujimu mfili bitu mu kabitu ni mitatu mfili bitu mu programu ya yetu ngwachi ibintu ngamene ngo kuduwe mubishino ukumbo achini ashima tumaya biko bukabene kulene ndumule ni byonse muntu achana ne we muntu chini memeli walwene kujimunye ulwene mayi uteka kumesa abakalelo moshi pema kuyasanje bichi ndo abanje pinga tumesawa mwe chia kwanza simambu ya sabawe fruda ne muntu kendo kumbana to mubesha kubyaza angole chilongo mwana yenwe kuse njimwe mpata kunyiwa mimi tutukubana bantu babito kubama ibuno muri munyo ase mweze kwa kunyo mukwata kunyukolo to kumpesha kunebe toshine saba sema shakuma ya nyuma bombe ayimandi bijya to hapo ya kuingia kuchukuko tena wote nashika si ya kuchukuko sambi to sekida kwa bia kuti kitu kitumuna munga chombo ngoni ya mtoto bitongo doisha sambi mbaya ikara bobwana mjini ya Yesu kwa mali bitu ya kula manda kwa umeze ndimo ko ya banke ni shiru nzandu wanyi ndio kankuja mambo kwa kaje mwana budira wako kule mukwachi kwa mwana budira wako kule mbito ebi wa dada kiumba ya ibadashi Koko kataba. Kalike yera. Kama mtu mkwade tatu mwama tuikala tuja. Tuje betu mtu ya yera. Tuja mtu jaje. Kulela ngwi. Koko mwana kulela ngwimba. Tatu bayaba bayandoga bayaso. Ule mwana mafuta ibara mwana mchiro. Mwama ne tukatuje bisamu ina ikuti. Leo kungapenda. Kama na ambua mafuta ni. Tatu. Wambo. Ujimana ni wamwaje. to chemele no to ya Ila unga. Fia. Wewe mche mtu hivi. Mwembi mtu mmoja hivi kana.
Just going. Kumusho mangene neto. Akustu matatu. Mafumu mai. Nanga na hini mo. Mai. Ngene da mai. Ensa kwa shi kuma be shi mo beta be. Bimu fudi si jaja be be kuma be. Kuma. Mama ya utaka. Bebo kwa shika. Yo bidi bia tuja. Dosto ka be shara ba ko tuka tupete shara ma ya ko. Ana bebe shara. Nya ko ndia ngele chanchande ke. Wambongwe. Lo ngumbu shabisa bata. Ndi mwenda ni sala pe. Lele. Lo ngumbu shabisa bata. Lele ko. Gaje mo ni ga bijan. To pite ko ko shabisa bata. Hey! Wela kun basami aba. Kuma bisa bata. Nyini ya ni miensa mo kwa fumo ele mo shika nyino. Uto ni baba. To nyenda kile. Wo baba. Baba. Kumba mai mo bias. Ah, les limba wakutila, monangoi. Grand Kassai. Uchilu kuigara wenwe, mawaje. Uchilu kuigara wenwe, anuwaje zidabana betwe. Uchilu kuigara mwipe. Uchilu kuigara wenwe, mawaje. Uchilu kuigara wenwe, anuwaje zidabana betwe. Kajitele jaye Nono waka toka nina kula kama uwa wachije Ena nenu na kutulula migezi ya rangi Karutoko magasa Nashabata ande tujibe na moto Raitu some kama kamwe Shimanyilu chamana baraka bombe Matumene ni kukimushi Kajila nika kukisamba Waka ya mule waka shikile Kula waka leja na nuka mawe Mawe Evariste Bochiabe Nono waka toka nina kula kimumbamba Uwa wachije Ena ledu na kutulula migezi ya rangi Karutoko magasa Nashabata ande tujibe na moto Raitu some kama kamwe Shimanyilu chamana baraka bombe Matumene ni kukimushi Kujila nika kukisamba Waka ya mule waka shikile Kula waka leja na nuka mawe Mawe Tumbalunge nyewa mamu Komanda Watoto kuigala mungo umwe Tulekele ni moyo umwe Kansu Gatelu kino Kitabuluga jame kundi bisambe Lelu nitujituna Yadike mawe Lelu nitujituna Yadike mawe Ben Store.
Mwana ni mulu kumbutu. Mwana mwenye bali mubaki mundu mudana. Mama munyi baka kubosi. Kuneko akweba mukuje chikola wakafa akweba yo wakafa babunyi bakafa bafana umfu ya bikosi ingebe mutoba bazela wakaya bya nisumana bakafa bashalbe abiwa nuko njinga twata frogo ntakwani mumanya ba mumara kurunkana byo abantu byaci ngikwera twafikije bwali makutawa akatuma wonswawo na kapete Kuweni usamu le kilo mukabila byabe eyo kuba bakishiyabe eyo ndimupima cha kubafuchi eyo kaji tone baba duwe mundi musu tagira musu tagira bintu byose bindi musumbe natuba tajere bintu ebi waza byose bindi Matre bijongo swage. Nakati donga shemo akwenze chini. Leke chino kwena kamanya. Kumata biteme byo. Kazi bijokwaka. Yani kabyo syangia please mbomo ne mwemu. Chukwa wetu ba kutabile ne. Nchijile pan. Nezi tutulo.